Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS op Platt op de Altkirch oder Platt Oldkark. Ja, es ist ein neuer Tag angebrochen und es sieht aus wie in der Waschküche hier. Ich weiß gar nicht, was ich machen will. Und was steht heute auf dem Plan in dieser Staffel? Wir werden hier Getreide ernten. Und das möchte ich dann gerne pressen. Wobei mir einfällt, ich habe jetzt was vergessen, glaub ich. Ich möchte das gerne in Ballen machen. Warte mal, warte mal, warte mal. Ich bin gerade schockiert. Ich muss mal eben was gucken, ob ich die hier drin hab oder nicht. Ist drin. Sehr schön. Gott sei Dank ist drin, ist drin, ist drin. Ah, ja. Die Krone Ultima soll ja jetzt super laufen. Und ja, dann werden wir hier die Luzerne mähen und hier das Mais häckseln. Und dann möchte ich mein Fehlschlag, ich wollte das ja in die eine BGA fahren, hier, das Mais, das Gras. Das ist natürlich sowas von in die Hose gegangen. Wo ist hier die Silage? Jetzt hab ich das vergessen. Hier irgendwo. Irgendwo hier hinten war das. Weil das ist eine BGA, da muss man fertige Silage anliefern, sonst wird das nix. Ich glaub, irgendwo hier war das, ne? Nee, hier war das nicht. Aber man will das mal hell werden, ich seh doch nix hier. Ach so, ich bin schon da, hier. Das hab ich dann hier reingefahren, wisst ihr, von dem einen Feld. Den einen Kurs, den ich da einfahren wollte, den hab ich wieder gelöscht. Ja, aber zuerst gehen wir mal ins Gehölze. Nee, nein. Bin ich hier richtig? Nee, hier bin ich nicht richtig. Hier könnte ich wohl richtig sein. So. Ja, genau. Hier bin ich fleißig. Eine Palette fertig. Gut. Hier hab ich en Radlader. Ah! Scheiße, ik hab wat vergessen. Ik bün ja op Platt ünnerwegens. Wieso seggt mi dat nüms? Ah, Mann, hab ik dat weer vergeten. Mann, ey. Na ja, ik fang nich noch mal von vörn an. Dor hab ik jetzt keen Lust to. Dor mutt ik jetzt dör. So. Ik bruuk even den Radlader hier. So, wo kumm ik hier an dat Holt ran? Ach, hier kumm ik hier an dat Holt ran, genau. Un hier op de Fördertechnik fohren. Oh, wenn dat een sücht. Ey. Sappi, dat is hier opfluppt. So, un dat wull ik in de Halle fohren, glööv ik. Dat hebb ik, glööv ik, hier in de Halle. Hebb ik hier nich al en Stapel hensett? Genau. Ach, dor steiht ok al en Stoppel mehr. Mutt ik de irgendwie ofsetten? Ach, Y. So. So, dat weer denn erledigt. Erledigt, erledigt, erledigt. Ne, trügge, trügge, trügge. Na, so. Ofhaken, dat Ding. Un denn wüllt wi noch de Spöne opfüllen hier. So. So veel is ja nich, wat dor bi rutkummt, wa? Ja, dat is ja nich so wööst. So, noch en poor ne'e Stämme henkippen. Harr noch poor liggen, aver Aver he löppt ja noch goot, denn laat ik dat so. Ja, denn bün ik hier dör. Jo. Ja, mehr is denn noch nich, ne? Denn will ik nu Laat uns mal mit Mais anfangen, genau. Mit Mais. Eenmal trügge. So. Erntegeräte. Dü, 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 dü. De Lehn. Eerstmal 3 Stünnen. Nee, torügge. Nee, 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 nee. Ik maak eerst wat anners. Torügge, ik maak wat anners. Torügge. Ik do eerst de Silage losfohren, wiel ik sonst Ja, dat maak ik mit hum. Luftdruckbremse. Handbremse los. Un geiht de Döre so open? Geiht, Gott sei Dank. Miene Fresse, ey, man sücht ja nix hier, ne? Aver echt nich, du. So, dat will ik nämlich eerst losworrn, dat Wark. Mutt ik mal in de Garage kieken. Of ik al Nee, heff ik noch nich. Dat is de richtige. Kopen. Wat is denn woll dat klarst Gröön? De oder de? Ik weet nich. Ik nehm woll de. So. Nee, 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 nee. Ja. So, jetzt mutt ik den Landmaschinenhändler finnen. Un dat mööglichst zügig. Ik glööv, dor geiht hier lang. So. Denn mutt ik eenmal hier rüm. Stroh. Irgendwo is hier doch ok de. Ik glööv, ik mutt hier rünner. Ik bün mal gespannt, of ik den jetzt finn, ohne op de Koort to spieken, aver ik glööv nich. Dor is de Slachthoff. Dor word dat Veeh dootmaakt. So. Genau. Hier is de Brenneree. Un hier is irgendwo de. Oh nee, ik mutt noch wieder. Dor is de Bahnhoff. Un irgendwo hier mutt ik rin. Yes. Un na'n Hoff torüch, dor kann ik ja. Oh, ik seh nix. Man sücht ja nix. So, bit jetzt hett dat ohne Koort klappt. So, jetzt Glück, Glück. Backeree. Hier geiht na'n Hoff. Slachthoff. So, un ik glööv, denn mutt ik hier af, richtig? Hier geiht nu dor. Oh. Sull ik also ut Fenster kieken hier? Ankamen, so. So. Reicht dat so? Nee, fleit mi wat, krieg ik nich. Mutt ik en beten dichter ran. Ik dröff, dat vörn ok wat henkummt hier. Woveel geiht dor denn nu in? Ei, ei, ei. So. Un nu, ja, ik maak mi jetzt op den Weg na de BGA un wenn ji jo fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS Plattdüütsch op de Ooltkark spööl. Bit denn. Winke.